Hello, bem-vindos a mais um Top Talks. E hoje nós temos um convidado muito especial, Sr. Alberto Fortes, que é um Bem-vindo, bem-vindo, nhos ba ta entra. Como nhos sabe, nos Top Talks é um espaço de uh, partilha, de conexão. Hello, hello! Opa, boa noite. Boa noite, bem-vindo. Como é que está? É, tá bem, tá indo. Está tudo tranquilo. Tudo na paz? Aham. Bem-vindo. Antes de mais, obrigada por aceitar nosso convite. Está ali conosco hoje. Uhum. Mó sente nessa quinta-feira. Bom, hoje, Caponara, hoje está quente. hoje está quente. Mas está positivo, mas está positivo. É aquele aqui que tem Adversidade força. que está passando na nossa terra e tudo mais, mas está tranquilo. Positivo, pensamento para frente. Exato. Aquele aqui não crê. Muito obrigada. Então, para começar, então gostava de falar uma coisinha sobre quem que é Alberto Fortes. Bom, Principalmente na área de ilustração, design gráfico, qual que é a boa identidade como Alberto? Bom, minha, olha, é, é assim, a identidade como ilustrador uh, começa a desenvolver desde que meu menino tinha as irmãs, minhas irmãs, minha irmã principalmente está falando para modo sempre não gostava de ir mexer nesses materiais enquanto ela estudava e fazer algum desenho. Então, naquela de sempre bem bata fazer um risquinho ali, um risquinho lá como criança, eles bata pôr também que esferográfica na mão, junto com o papel. E bata desenvolve aquele paixão, se entende, aquele motivo, aquela vontade. Principalmente quando começa a tá, já te interagir com televisão e todos os desenhos, então aqui as ideias então, queria também representar no papel, ainda menino, assim é. Então, tipo, assim bata desenvolve minha aptidão artística. Então foi uma coisa que começou desde cedo, não tive aquele vontade, aquele, aquele, aquele drive, assim, para ter risca na Muito bom. E quando tu era pequenote, tu tinha algum desenhos animados assim, que inspirou mais teu Ah, para o sim. desenho ou alguma banda desenhada? É, é um por nome, talvez, uh, já primeiro o que que seria? Uh, Transformers, Dragon Ball, um X-Men, Nice. que que TV tá dava? Uh, também de Os Disney Ratos podia, de Marte? sim, de Disney podia nomear um, chama uh, Pocahontas, Uhum. uh, Hércules e Quasimodo. Até tinha um t-shirt de Quasimodo que assim assim eu minha mãe arranjou. Nice. Esse é tudo desenhos animados que esse que usava linha preta, esse usava aquele cor mais escuro dentro daquele cor que aquele personagem tinha. Repara sempre que ela tinha Um na detalhe, um Pocahontas. detalhe. Yeah, Pocahontas. gostava de aquele detalhe lá. Ah, um fascínio para Pocahontas um de que detalhe também que tipo serve um impulso a mim é também minha irmã é para desenhar minha irmã mais velha Ludmila agora um abraço para ele lá onde onde que está Que chama? Ludmila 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 Joana Ludmila Ok. Joana então eu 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 tá desenhava que que esse uh, como é que modelo desenho de modelo tudo minha na Cabo Verde anos 80 se calhar faz que era Yeah. desenha vestimenta de moda então ele tá dizendo que era então aquela de certa forma também ainda acredito que foi uma das influências para mim e também só voltando a, a desenhos animados eu tinha feito um pôster de Pocahontas enorme num num cartolina então eu não acompanhei ele tá fazendo aquele coisa lá na parte na chão tá tinha arriba daquele coisa desenha aquele Pocahontas socorre tipo aquele águia em formato de vento assim também aqueles aquele, Uhum. aqueles, aquelas folhas então tipo foi um excelente incentivo e motivação e exemplo principalmente Nice, nice. Então, um bem-aja Ludmila assim que acompanhou nesse, nesse processo. E depois, o que fazer o continua a desenha. Como de, a dias um hoje uma frase que eu acho interessante, que flama um artista é nada mais do que uma criança que capara de desenha e de sonha. A boa coisa que motivou a capara de desenha e de sonha. hum, já é. Na primária, quando N bai primária, porque kes, kel vontadi di dezenha di antis, antis do tempo de jardim, ok? Então, na primária, uh, colegas, assim, es sabia pamodi N ta daba un riskada na caderno de vez em quando, eu tenta levaba alguns cadernozinho pa escola pa dar show off, né? Então, alguns também es ta pagaba mi. Alberto, esse desenho kel desenho li, pô, N ta dau 20 escudo, ou 30 escudo, ou 10 escudo, você entende? Então, era uma fase que tinha, ta passava no velho clone, então tinha um amigo que ele, Nelito, se não sem erro, na Maio. Então ele, ele tinha um fascínio para aquele novela, falou, eu mesmo para desenhar um Léo na meio de duna, mesmo para desenhar um Léo o Albieri. Tipo, não é desenho agora criança, mas ele desenha, ele tá ganhando 20 escudo. Então, tipo, na primária aquilo foi um, um, um incentivo, entende? E também alguns, crianças, alguns colegas meu, que nesse caso, por exemplo, Dércio, DC, Dércio, Lúcio, você entende? Alguns meninos de maio que não, que não queria junto, levanta junto na, na primária. Então, assim, ah, junto, tchau. Eh, o Elton, Márcio, Márcio Fortes, uh, Vá, Vá foi um excelente motivação para mim naquela época. Uh, Vá nunca mais um adiante, por incrível que pareça. Eu gostava tanto de desenho daquele gajo, que tipo para mim naquela altura, eu devia tinha uns 9, 10 anos, ele era um meta para mim, ele desenhava tinha um traço fino, um traço Nice. fino, credo, não tem aquele coisa, era idêntico àqueles de bana desenhada. Como tinha um bana desenhada que minha irmã trazia para mim de, de praia naquela altura, que minha irmã estudava ali na praia, assim. Então ele levava uma bana desenhada de, de Spider-Man. Ainda era aquelas revistas mais pequenotas, Uhum. de formato, acho que esse, que esse fofoca, esse formato que as revistas lá. Yeah. Que está vendendo por visão aqui, acho que esse, alguns nomes para. Então me emprestava vá aquele, aquele, aquele caderno, aquele livro, desculpa. Aquele livro, e fazia páginas idêntico. Aquele coisa tocamos, entende? Pô, eu tem que dizer, amor, vá. Então criou uma competição entre mim e um seu primo, que nesse caso é Márcio. Márcio também tá, não tá, então não tá desenhava, não traz, não, minha é mais bom, não, minha é mais bom, minha é mais bom. Você entende? Ainda baba. O único que embaba é sempre desenho. E, seja na casa, seja na igreja, que ainda baba com minha avó, desenha a Bíblia, desenha a capa, não vê na capa de Bíblia, desenha dentro da Bíblia, desenha. Meu Deus, não tá pancada, hora que é hora de culto próprio, portanto, tinha aquela classe de infantil, uma classe infantil já acaba, não tá rodava, não tá sentar na praça de maio, uh, não tá ficar a desenhava na papel que tinha dentro do Bíblia, então naquela folha de Bíblia que era bem branco, assim. Sempre havia um, um, aquela folha de proteção, assim, você entende? Yeah. Então, tipo, na, na, na infância, na minha primária, aquela que foi minha drive, você entende? Aquele desenho, aquele contacto com, com naquela altura, assim, assim, tinha saga uh, Apocalipse e os Doze. Então, Uhum. tinha alguns bandas desenhar assim, solto, dentro de ilha, você entende? Uhum. Mas é uma ilha afastada de, de Cabo Verde praticamente, você entende? Longe. Yeah. É perto, mas é longe. Yeah. Então tinha alguns bandas desenhar assim, solto, algum amiguinho lá, algum amiguinho aqui, lá, e que ela, de certa forma, tipo, não te encontrava, não te mostrava aquele banda desenhar que o companheiro tinha, você entende? Te partilhava. E, então, que ela te, te ajudava aquele drive. Tipo, não te lembra bem, entra na, na explicação, naquela altura, ah, já devia estar na quinta classe, por aí. Então tinha um brother, um rapazinho que era o El, Elton, a desenhar tem Uhum. fixe. Então, mais uma competição para mim, já não te, não te desenhava, não te desenhava, e não desenha. Não desenha até o último dia que saí de Ilha de Maio. De primeiro dia que Nice. entra até o último, juro. Vive de, de 2000 a 2005 praticamente. Finais de 2004. Ok. Finais de E 2004. você sai de maio para a escola, na Sim, para o bem, liceu? sim, bem continua liceu ali na praia. Bom, iniciei ali sétimo ano na maio, então depois bem para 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 Santiago naquela naquela altura, 2003, 2004, 2005. Assim, assim, ano letivo. Então, Ok. tipo, aquela foi aquele, aquele drive durante primária, ok? Uhum. Já deixou um pouco história, tchau. Pode continuar. E, Livre espaço para sua vontade. E, ok. E no liceu, você vai para a área de desenho? bem, não tinha intuito, não tinha interesse. Por quando vim para aí, minha mãe falou, como tinha aptidão artística, falou, olha, na Platô tinha artes. Você entende? Hum. Só que, o que acontece naquela época, creio que já estava tão assim alto e que tinha aluno suficiente. Uh, pronto, tive que ir para a Asa Branca. Para a Asa Branca, passa Excelente tempo lá. Logo aquele primeiro dia com um desenho na bolsa. Logo aquele primeiro dia com um desenho na bolsa. Vinha de maio aquele desenho, me fez no aeroporto, enquanto esperava, espera o avião para vir para a praia. Minha criança, bem tinha desenho, aquele primeiro dia que tinha escola, não em show-off, mais um vez. Sempre tem. Acho nem que a questão de é um show-off, entende? Não quero mostrar hoje, não está fazendo aquele. Não está querendo aquele, você entende? Não quer partilha aquele que ainda faz. Então, por de certa forma, também, hoje a pessoa está maravilha também, para a gente sabe também, e hoje a gente sabe também, eu cria círculo, você entende? E assim, e por incrível que pareça, aquele dia próprio fazia mais um concorrente, que era um amigo meu que chama Flávio. Então, eta, Flávio está desenhava mais que mim. Então, tipo, ok, não nem desenha. Bem, peguei aquele desenho que fazia, para copiar, ele copiou tudo torto. Yeah, aquele, sim, aquele tema é assim, menino, nós é assim, nós é, não tá divertir, não tá com, não tá, como é que fala, não tá cria competição, assim. É saudável, competição faz parte. É assim que tá desenvolve. E que ele é uma competição saudável, para modo nós aprende com o companheiro, nós puxa o companheiro para fazer cada vez melhor. Claro, claro. Claro, foi tipo, tá fogo. Dani para o liceu naquela altura é sétimo ano, né? Que ele faz, naquele tempo tinha um começa a mostrar na escola, então tá começa a aparecer de indivíduos dentro da escola que identificam com o outro. Epa, fulano também tá fazendo, então tem que saber dele. Então, naquela época tinha um amigo que chamava Flávio, outro Flávio, que outro Flávio, Flávio, Flávio Pina. Que, não esqueço. Desculpa, Flávio. Flávio, Flávio, filho de Flávio que tinha videoclube. What? Videoclube Flávio, com os videoclube Flávio na Thiago? Acho que não. Ok. Ah, pronto, Flávio, seu filho. Eu falo, olha, então, aquele minha colega Ivan, que era a turma, e Ivan tem um irmão que chama Bel, e Bel tá dizendo espetáculo. Ok? Tem que contar esse alguém aqui. Você entende? Então, naquela de que nós meninos também, casa de com as casas de companheiros, entende? E eles levavam lá na casa de Ivan para conhecer Bel, quer dizer, e gajo tinha um desenho fixe, ainda foi claro. Eu falei, poxa, mais um. Bom, você é mãe, né? Mais um desafio. Eu gostaria de Devil May Cry, tinha que desenho, tudo. Foi buscar muito detalhe, ainda ficou uau. Poxa, Nice. tem mais um para me tornar ultrapassa. Isso a mim como criança, você entende? Um abraço para ele, okay? Esse é o contributo. Que ele é sétimo ano, durante sétimo ano, que durante desenha ser mais com as outras pessoas naquela época, um partilha um bocado de coisas. Mas ele se inteiro praticamente em desenho com as outras pessoas. Então foi claro, oitavo ano próprio, foi ano, acho que é que mais me desenha. Ah, antes disso, dentro tinha casa também, incentivante a desenho também, então foi minha mãe, minha avó principalmente, que Deus o tenha. Nunca tinha praia, nunca tinha caderno de desenho, falei, tem 120 escudo para comprar aquele caderno na 4. Liso, lá na Diocesana. Vai, papai, logo, nem aquele caderno guardado, tirar até hoje. Sei lá, na minhas coisas de arte, tudo, né? Eu começo a desenhar logo Dragon Ball, e coisas de WWE, que na altura está na moda, Mortal Kombat, que eu era fanático naquele. Não tive de pagar uma hora de jogo só para andar pausa naqueles personagens para desenhar. Juro. Da falou assim, rapaz, bem, fica lá hoje chateado, poxa, que jogo, tá ficando. Na altura era Bocas Café, tinha aquele outro na lado de Bocas Café, gosta de estar indo da cara. Então, foi boa época. Excelente. Yeah, então entende. Aquela época que mais você tem que liberdade para desenhar. Como basta você fazer coisas da escola, já está, né? Elder já falou que tinha net. Não, me tava, me tava, me tava cyber, ei. Me tava cyber. Altura já não começava a cyber na maio. Tinha um cyber só. Para aí tinha a vontade. Então tava, tava imprimia, ainda tinha disquete, então tá guardava as coisas na disquete. Então tava no outro cyber, então só usava o computador. Sim, ainda era disquete. Então torna para aquele disquete para tornar o jaquezinho para parar para copiava. Na altura era Mortal Kombat tinha feito, se não for. Eu bem tinha uns décimo ano. Mas foi claro. Bom, os meninos hoje em dia que sabe cozer aqui disquete. Cá sabe não, cá sabe não. Bom, ainda falou claro. 15 minutos só para Ave Maria. Sim, lembra? É caro. Acho que está a começar sem escudo, 15, meia hora. Uh, sei lá, 50, 15 minutos, algo assim. Exato. Bom, naquele altura, assim, N tive de da pausa na Mortal Kombat pa N dizenha. N pisa kel, kel kaderninhu ki ta ben dentu kapa di, di, di kel CD, né? Pa N imprimi, pa N odja, pa N tinha kes personajen pontu grandi. N leva, N kopia-s tudu na kel kadernu ki nha avó da-m, kel primeru kadernu. N kopia-s tudu en pontu grandi dja. N tinha un fasinu tãu grandi pa Mortal Kombat na kel altura, juru. Nossa! N foi N kumesa ba na dizenhar na di Mortal Kombat nha stória na sétimu anu. Acho ki data di oji nunka N ka bai. Ma tudu anu N ta fazeba el un parti. Nton, au longu di kes anus ki ta ba ta avansaba, trasu di kel banda dizenhada ta ba ta mudaba, sima kel 4 artista ki sa ta fazeba el. Pamodi na sétimu anu N tinha un trasu, na oitavu N tinha mas otu, ki foi influensiadu grandimenti pa un nha brother txoma Yannick, Yannick, Yannick Oliveira. Pa mi un di kes midjor en termus di trasu ki N tinha na Kabu Verdi. Excelenti. Yannick ta levaba mi pa fotocópias, banda dizenhada, impressão, e puta, mas li, kel, kel, Di li ka ta da pa odja. Bom, ma fiel própi, claro, ma fiel. Di li ka ta da pa odja. Ah, mas Pamodi sta mutu. Sta, sta pa li, sta algures. Sta pa li, tem algumas coisas guardadas. Sei que eu pa li, sei lá. Ok. Bom, então, tipo, a mim, na oitavo ano já tinha um conchinique. Foi um primo de meu, Tovi, que eu acho que está na Inglaterra também, Deus. Um abraço. Ele é o Henrique lá na casa, ele falou, tem um, um primo que tá dizendo na casa, tem que ir lá onde ele. Vai, Tovi trazer. Ele é bem Yannick, uhum. aquele rapaz, aquele uhum. brother assim, ele era magrinho de altura, então, mas muito mais. Ah, é sobre um tema, depois tu Então, e, bem, hoje em desenho, eu curto. Poxa, se nesse, esse alguém para desenhar junto também. Bom, Yannick vai desenhar junto comigo na casa um monte de dia. Durante aquele ano, Bai sen manha, N ta dizenhaba noti interu. N ta fla-u, mi N tinha tudu pa N ser un alunu nota 10, ma arti é un kuza ki N tinha ki N ka ta konsigia disgara. Mi éra un alunu, N ta konsideraba ki N foi un alunu médiu, sa ntende? Si kalhar, ora, N ta ser sinseru, nha drive éra otu. Ma N ka éra mau alunu, N ta traba nota, olha, razoável, N pasa, ti fin, prontu. Ker dizer, ma ka éra mariadu. Ma kel interesi pa arte, pa studu éra, ka éra tantu. Komu era pa dizenhu, ntende? N ta binha di kaza retu pa dizenha, juru, retu pa dizenha. N ka tinha, N ka tinha otu prazer sin ki fosi otu kuza. Dipôs ben entra adulisensia, dja sei modi, perdon, deskulpa, N kumesa dizenvolve otus interesi, ma inda sin dizenha simé. Perdon. N dizenha, mi ku Eniki nu dizenha se manha, N fika ta inprimi kuzas ki el ta daba mi, ki el ta, el ta baba mediateka na altura, tinha karton di mediateka, el ta baixaba dizenhus i aprezentan Joy Madureira na kel altura, Ed Bines, un monti otus artistas ki mi N konxe. N ta fla-u, djuntu ku Eniki. Eniki aprezentan otus artistas ki na Kabu Verdi, el fla-m, Oi, ten un brother txoma Jaime, el ta dizenha, el fla-m pa N dizenha txeu, Jaime Magalhães. Un abrasu pa el tanbe, gosi el sta na Purtugal, ta se kabidal. I Eniki ki aprezentan Anderson na kel époka. Perdão. Yannick ki apresentan Eguinil tanbe. Excelente, un di kes maiores na banda desenhada na Cabo Verde, nome enorme. Uh, un abraço pa el tanbe onde ke ke estiver. E nton, tipo, nta fla, un odja, un konxe un bocado di gentis naquela altura ki ta desenhaba. Nton foi mais desafio pa mi, mais desafiante, mais vontade di desenha ainda mais. Muito bom, muito bom. E mo ki kel bu drive, kel bu gana di desenha i guia-u bu bu trajetória di ensinu superior? Ok, ben, na na altura, uh, 2000 2011, 2011, ya, 2011, kasi, li ta entra Guinil outra vez. É que não, é Nick ku Guinil. É Nick fla-m, mãe, sa ta ba Sa ta dizê ku Egnil ki sta moradu nun kaza li pa zona li, na Txada. Nton, N bai, N bai ku el kel dia, i di la rapaz da-m abertura pa N ta bai na kel kaza senpri. Es é un kaza ki es aluga. Na kel altura tinha Egnil, Edi, Cristiano Barbosa na kel, na kel apartamentu ki es tinha alugadu. Es faze ses, ses arti, es dizenvolve ses arti. Cristiano na kel tenpu gostaba di komputador, el sta ku se aspiranti inda pa fotografia, tinha kel brother txoma Edi li, oji N ka sabe o ki el ta faze, ma axa ligadu a informátika, ka simé. Nton N kontinua ta bai la várias outras vezes já mi só. Nton na meiu di un di kes vizita i i i Egnil fla-m, odja, abo bu ka sta pensa studa fora? A prinsipiu ideia studa fora. Assim, pa minha mãe crescendo pa N bai pa fika djuntu ku nhas primus ki sta. La na Aveiro ta studaba, es baba nha prima baba logu anu anterior. Nta é pa N baba tambi, N ba atxaba el pa N ba studaba. Assim, ma kada na altura N sta jovem, um jovem, N sei é modi. Bu ta tene otus interesses pa li, nton bu ta fla, ah, N ta ba N ta perde kes kuzas pa li, nton, bu entende, bu ta kumesa ta poi alguns entraves. Ma si kontise assim, pamodi tinha ki ser. Assim, né? Nton, el ki fla-m, UNICV sa ta abri un, sa ta abri un kursu, parse-m dja abri, éra Komunikason Multimédia, dja staba na se segundu, terseru anu, ki sa ta lisionaba otra vez. Nton, mi N entra já na tersera jerason, pamodi el fla-m, odja, kel kursu é relasionadu ku di multimédia, undi ki ta entra kuzas di Photoshop i tudu más. Nton, mi N tinha interesi na kes kuza la, bu ta intende? N ta fla-u, N entra na design, N ta fla-u, mi éra pésimu. Ta fla, pésimu, pésimu. Na, na kes kursus ki era própi, na kes kariera ki era própi di design, di design, design, N tra 10 pa un ba kursu na final, na kel disiplina. N fla, N tra 10. N tinha uns trabadju tão, tão baixo, tão baixo, depois N ka ta excusa, mas pronto. N ten ki sigi, N ten ki ba ta adapta, você entende? E depois N tinha amigus la ki, ki tipo, dja nu binha desdi ainda ki nu konxe na tempu liceu, naquela altura era uh, não, não, não tem um brother naquele tempo e primo de sangue minha brother, uhum. desculpa, esqueci o nome. Então, me com ele, com mais outro brother, chama Luís, não tinha grupo nosso. Já passa, então, eu já mas tinha sensibilidade visual. Então, já mas tinha uma capacidade de organização de informação fixe. Não gostava de que PowerPoint que essa fazia. Então, uhum. então tipo, então, então almejava aquela também, você entende? Na acompanha aquele esse processo e na fazer esse trabalho junto com esse, bate melhor também a minha minha cultura visual, você entende? Bom, a mim sabia desenhar, mas nunca tinha noção de cor, nunca tinha noção de sombra, nunca tinha noção de muita coisa. Você entende? Organização, você entende? Composição, você compreende? Coisas que até data hoje ainda aprendo. Mas naquela altura, tá falou, claramente tem uma catinha e uma que tá falou, nenhum coisa que tá falando tá ser um profissional da área de design, você entende? Eu podia terminar a universidade e ir para outra área, mas por incrível que pareça, naqueles anos a seguir, uh, que era do, no, no segundo ano, na final do segundo ano, que assim, entra num jornal, tá trabalha como Magda falou, tá fazer uhum. uh, cartoon. Naquela altura já começa, já queria arranjar trabalho, assim, né? Yeah. Trabalho, era de ser trabalho, mas naquela altura mas tinha trabalho, como na, já tinha tornado pai, você entende? Hum. Tinha tornado pai na altura, então tinha que tornar, arranjar trabalho. Então, na experiente, fazer alguns connection, aparecer algumas portas, um avanço com o Jornal da Nação. Baila. Jornal da Nação. Sim, na, então, na altura, foi o segundo trabalho que era envolvido com comunicação visual. E a primeira foi na marca Crioulo, hum. que por acaso está jogando alguém para desenhar também, que foi na 2011. Ela ainda uhum. só desenhava, não conhecia embora de Rendi, Jump, Jump. Não sei se conhece Jump. Jump. Não, acho jump, que não. Jump. Jump. Se não engano, seu nome. Mas, brother, gostava de fotografia, então fazia alguns desenhos assim. Se apelida Sanches. Ok. Naquela época ela alcançava na Cabo Verde. Então... Ok, ok. Jandir Santos. Jandir, Jandir. Jandir Santos. Santos. Okay. Uhum. Santos. Então, conhecia alguns rapazes lá que assim, no bate de envolve, fazia coisas, projetos daquela empresa que a marca criou, sei lá. Você entende? É que a minha, minha era, ainda foi, minha era mirim. É trainee, praticamente. Uhum. Mas voltar na Jornal da Nação. Ela começa como cartunista. Então fazia cartoons para temas, para poster de, de jornal. Alguns eram uhum. para capa de jornal, tem um de Pedro Pires, que, que naquela altura fica, fica assim, a gente não foi um dos melhores trabalhos naquela época. Nice. Era, era doce. Era tipo aquele estilizado Simão de Barack Obama que que dual que é duas duas, duas cores. Uhum. Assim, até era monocromo. Então era, acho que era azul com, com roxo. Um cor que se vê um ar do Obama, então, e pessoas de jornal bem falando, né? Eu quero fazer ela a semelhança daquela arte ali. Ok? Ok. Então, bem para aquela arte tipo de Pires, tal, dá uns horas, arriba, aquela coisa, foi tudo em vetor. Es sai. Nton li nha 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 konprenson vizual di formas ba ta midjora, ba ta perfeisoa, N ba ta ganha prátika ku kes aplikason. Na kel altura jornal ta izijia ki fosi uzadu pakoti di Adobe, né? N tive ki lida ku Illustrator, ki é un kuza ki N ta N tinha pavor. N ta pegaba na kel na kel pen, bu ntende? Kre Bom, sufri. Nton, na jornal el fla, bom, ten ki prende nha brother. Nu bai YouTube, onde quer que for, nu ba ta, nu ba ta aprende kuza pa nu meste paga as contas, você entende? Comprar fralda. Tipo, lá, universidade foi assim que mais desenvolve, mas ta melhora, consoante não tá ta aprender na jornal, não tá ta aplicar es na que as disciplina também que não tá ta que tá ta licionava junto com assim que as cadeiras e tinha professor Salif que sempre levava nós Perdão, desculpa. Um abraço para o professor Salif. Ele te levava-nos sempre esse trabalho lá na, na C Media Lab, que te, te apresentava-nos revistas que te fazia, te apresentava-nos livros, te apresentava-nos e conceitos visual, muitas coisas. Aquele gajo é bom, poxa, o senhor ali. Bom, tem que aprender que as coisas aí também, você entende? Desculpa a expressão. Né? E então, tipo, universidade foi foi tipo, mo ki N ta fla-u, foi undi ki N ba ta prende konseitus. I nkuantu N ta trabadjaba na trabadju, N ta ba ta pratikaba. Já kuandu éra nha altura di faze stájiu, ami N bai stájiu logu pa pa trabadja. Asin, N da dos anu i tal na Jornal da Nação, entri 2003 i N sai na janeru di 2015, janeru di 2015, sin, janeru di 2015, ki éra nha últimu anu di kursu. Nton, Di la N pasa uns un bon ténpu asin di frela, pamó N tive ki pidi resizon di kontratu, pidi resizon di kontratu, éra nha últimu anu, nton N kria fokaba, N kria fokaba más na nhas, mo ki N ta fla-u, más na nha kursu, ntende, na final di nha kursu, ntende. Nton N pidi resizon, N sai, N pasa uns ténpu komu freelancer, nton na kel épuka i N tive ki pega pequenos projetos, N meste dinheru tanbe, N pidi resizon, ma tanbe N meste dinheru ao mesmu ténpu, purki tinha konpromisu. I tipu, N kumesa ta ta foka tanbe na na projetu final i kes kuzas, bu intende? I ali foi nha perkursu universitário. O percurso foi massa, basicamente teoria, aquele, e estar com colegas e partilha. Chegou um ponto que Mickey já, Mickey já era líder de projetos até, você entende? Então escolhia quem queria fazer esse trabalho com ele. E tinha projetos que Mickey fazia tudo. Então, a universidade foi, foi fixe, foi que foi, foi excelente. Ganhei uma experiência. Aldino, já lembrou, né, minha brother? Abraço lá para Aldino. Ali Fernando, ali sim, Duran, thanks. Esse que é primo. Abraço lá, Fernando. Então, tipo, da falou. A universidade foi aquela fase, mas ainda falou para entra no design. O princípio para entrar no design. Junto com aquela prática que era trabalhar na jornal e tudo mais. Então, na 2015 não foi, passa uns 3 meses a trabalho com pequenos projetos e eu recebi uma proposta para fazer, para ajudar a Joel Almeida, que naquela altura foi minha professor naquelas últimas disciplinas, na última disciplina de, de universidade, que era sobre medicina de jogos, assim, né? Então, tipo, Joel, comecei a mantinha, já tinha algum domínio de ferramentas vetorial, graças ao jornal, entre aquele medo de, de, de Illustrator, né? Mas lá na jornal tinha uma outra aplicação que escrevia para trabalhar. Foi a única razão que ponto a sair de jornal. E na altura era InDesign. Oh, oh. Ok, É aquela pavor. aplicação lá nunca cheguei de Um ultrapassa, um ultrapassa Illustrator. Photoshop já não tinha uma familiarizaçãozinha, mas, mas InDesign nunca queria. Então, voltando a Joel outra vez, Joel, passando aquela época de universidade, uns 3 meses depois eu chamava para trabalhar num, num projeto. Projeto que era na, na eu trabalhava na altura na, na gabinete de comunicação e imagem do governo, né? Esse, esse trabalhava no documento editorial, tinha sido alguns alguns infográficos, algumas iconografias. Então eu falei, mas tem bem emoção, coisa que eu queria fazer, não fazia 2 dias, um falou, tem um estava com vontade de trabalho, não queria trabalho, então daí a disponibilidade total para agarrar a oportunidade. Você entende? E, tipo, foi que ela foi de, de lançada no mundo profissional. Foi a partir de lá que o trabalha. na pa kuzas di governu i na Unitel ou Unitel foi dipôs? Ah, na kel altura foi foi um cheirinho de governo que pai, assim, como foi um projeto e Joel me fala com ele, olha, e nesse momento também você tá está open para job offers, assim, né? Ele fala, é, nunca te garanto nada, você entende? Mas como fazer trabalho difícil, nunca, nunca se sabe, assim. Eu volta para casa outra vez, seguem esses pequenos projetos de novo. Um, 2 meses depois, sim, esse chamando de gabinete, acho que, tipo, oh, não, perdão, esse chama para gabinete de escola, para coisa de disciplina, coisa de disciplina, nossa direção de disciplina. O professor Claudino falou, olha, Alberto, esse crê, acho que será de um estagiário no gabinete lá, você entende? Pambaba lá, um beijo. Lá entra no gabinete de governo. Joel estava de férias naquela altura, férias, férias começa a baiali, você entende? Joel Baiali, me aguenta 3 meses, trainee dentro do gabinete de imagem. Então, tipo, e um de que as incumbências que o Joel deixava aberto, ele nunca sabe se o conche aquela aplicação de imagem, ele não tem InDesign. Ah, outra vez. Eu falei, olha, não sabemos o trabalho mais com o vetor, mas a gente não trabalha aquele newsletter interno, não trabalha aquele newsletter interno de 5, assim, né? E, então não tá criando, tem que continuar como a minha só tá bem, então tem que dar continuidade. Ah, vê, lá tive que outra vez volta ao YouTube, traz aquele ranço de aplicação e dá aquela abertura para poder adaptar. E lá um pego InDesign, pronto. Mais um das ferramentas de hoje em dia de atuação no mercado como designer editorial. Tipo, não tinha medo com as aplicações. Mas é isso, né? Na gabinete um trabalho show a nível de comunicação visual, comunicação de eventos, produzir banners e tudo aquele que é aparato para eventos, roll-ups, cartões de visitas, triângulo de mesa, um conjunto de mídias que era necessário para se comunicar visualmente. Ele é espetáculo. O atxa tive uma vantagem para entrar no mercado de trabalho, já que você tá, estudava ali na Cabo Verde e começa a trabalhar ali na Cabo Verde? Não, não. Da forma, não está a se calhar minha vantagem. Um por forma, não sabe no lugar certo, na hora certa, no momento certo, com as pessoas certas. Você entende? Então, foi um conjunto de troca. E sempre uma pessoa que está a querer com as pessoas, está com as pessoas, faz troca ideia com outras pessoas, você entende? Junta a comunidade, você entende? Junta pessoas que ainda partilham de mesmas ideias. Para, tipo, mesmo quando falando, tem um fulano, não conhece ele, também está falando com ele. Tá. Então, naquela, pessoas só sabem, também está partilha de mesmas ideias, da partilha de mesmas aspirações profissionais, então, aquela, não acredito que aquela foi a minha vantagem, você entende? Então considero ser uma pessoa, Marina falou, acanhada, você entende? Então, tem um nível de acanhado, né? Entende? Introvertida, assim, né? Mas, no entanto, tem outro lado extrovertido. Provavelmente aquele lado extrovertido te revela quando há necessidade de, ou quando falou, de evoluir. Então, tu era assim, na epa, e sim fala com ele, que está custando nada, você entende? Bem uma fala com ele, você entende? E foi assim. Tipo, se me encontro quase tudo alguém. Então, alguém não também não é bom, por hoje eu adiciona pessoas na rede social que tenta criar a comunidade, tenta criar. Só está falando, vou mandar um convite, nunca conheço, não não conheço, não conheço, não, nunca conheço. Mas queria uma oportunidade de me conhecer, partilhar ideias, depois saber quem que me é e minha intuição é troca e partilha. Você compreende? Abre portas. Então, aquela pessoa só te interessa. Ah, acho que é por aí. Pronto. Você entende? Tipo sim, a comunicação é. Sim. Quem é que tem boca que te perde. Quem tem boca vai a Roma. Não tem alguns brother que tá falando, ei, ei, mas eu tenho couro. Só couro que tem também. Mas tipo, ninguém tá considera manter lá, você entende? Mas é aquela vontade de fazer parte, você entende? Aquela vontade de fazer parte. É humano, assim, que se tem comunidade, você entende? Se tem um grupo, claro que me seleciona meus grupos e então, de certa forma, então segmenta-se. Então segmenta-se, então partilha tudo com tudo. Mas a falar a nível de minhas aspirações, minhas vontades, meus desejos, ideias, cada grupo é para um faceta da minha personalidade. Basicamente isso. Tem um grupo que é só, por exemplo, hoje em dia pode hoje não é isso. Tem chat que é só designers, tem chats que é só ilustradores. N ten otu ki é pa pesoas ta partilha ideia di, di, di jogus, otus ta partilha ideia di kel-li, bu entende? Kel-la, algun kuza religiozu, bu entende? Sei lá. É, é, a nós é assim, nosso irmão, nós é assim. Eu gosto disso. Tem comunidade que estabelece laços. É sima neurónios, bu entende? Yeah. Es ta kre konekta, kria ligasons. Kel é super importanti. Exatamente. Kre só agradece tudo alguém que está ali. Obrigada por nhos presença. Es li é um conversa aberta, então nhos pode estar à vontade para fazer perguntas para Alberto. Tem caixa de perguntas ali de baixo. Se nhos tem um bola com um ponto de interrogação, nhos pode abrir, fazer perguntas, que não está bem faze Alberto kes perguntas la pa mos, se ten algun kuza ki nhos kre konxe. E ben-vindu, Sandro. Boa noite. Tudo direto? Esse Tá movimento. direto. Mas é com Tá de Sim, top. Sima bu te. é que esse toque ti tá bem. É, tá, não tá bem manente. Ainda não tá nele. É que é prova, é que é prova. Sabe, trabalho e às vezes não sei que que é sempre a criar, então nem sempre nós disponibilidade de Ah, não. Exato. Por acaso, aquela hora ali é a hora que nunca costuma para. Assim, aquela hora ali não. Já está te passa da hora. Normalmente, por volta das 6, sim, já anda a ficha. Como hora vida, tipo, se eu falei conexões, e tinha as conexões, tem a família. A minha pai de família já agora. Quantos filhos que tem? 4 meninos dentro de casa. Mais novo tem 1 ano e 8 meses. Um rapaz. Parabéns! É, louvar a Deus. Deus a vira com saúde. Yeah, vira com saúde, sim. Muito Vira com bom. saúde. Exatamente. Então, tipo, essa é minha família, ainda foi minha filho, minha companheira e pessoas em volta que tá, que querem bem, que assim. Então, esse é um dos minhas drives também, você entende? Para continuar criativo e tipo, esse à minha volta que te influenciam tanto para positivo e tanto para negativo, assim. Mas importante é que esse que é o drive, você entende? Como, tipo, nós depende de pessoas à nossa volta também, então tem que estar, tá, de certa forma, espelhar no nosso positivo quando poder passar para esse. Você entende? E quando você não cruza amarelo, então não está tendendo a fazer projeção e que ela autora servir de desmotivação e outras coisas. Então, você tenta entra em consciência dentro de boa, pode um acordo, dentro de boa mesmo, estabelece uma conexão positiva com o exterior, ou pode tornar entrar na drive de novo. E por isso, a vida assim, fica de altos e baixos. Assim, né? Já tive uma época baixa na minha vida, a todos os níveis, assim, né? Acima de tudo, tudo, tudo ali. Então, tipo, it is. Life just happens and then it stops. Assim, né? Yeah, it never stops. Yeah, it stops till it never stops till it stops. Para mim. Individualmente falando. Ok. Isso. Tenho uma pergunta para você. Ok. Se ka tinha dinheiro, se ka mesteba de pensava na ganha pão, que coisa que você tá fazendo? Você continuava como designer, tá fazer tipo coisas de logo, que as coisas lá, ou você vai para alguma outra área? Bem, nesse caso, se que fosse uma dinheiro, assim, digamos, se oferece dinheiro que até existiu. Exato. Acho que ainda estava, está criado à toa. Desenho, só desenho. Só desenho. Não só tem empilhava caderno, sempre que não tem empilhava nem tempo disso. Provavelmente que a gente sabe. Espetáculo. Espetáculo. Daqui a pouco ainda desenho hoje, ainda desenho. Já tempo para desenhar para mim é mais pouco de que aquele que te tomar um para desenhar para encomenda, por exemplo. Então, relativamente mais pouco. Para. Digamos, durante o dia é o trabalho, assim, meu autônomo, meu autônomo, então não tá trabalho durante a semana, foi aquele período. Não levanta às 9 horas, que assim, é brincadeira, não levanta às 6. Alguém com filho nunca está acreditando que levanta 9 horas. Exatamente, exatamente. Às 9, às 9, às 6 e tal, assim, já anda se levantado. E dipôs el ta kumesa nha dia, N ta xinta na na home office, né? E já agora um detalhe, mi N sta na home office desde 2017. Assim, Nice. começa a seguir carreira solo, mas eu foi, eu tive uma época baixa na minha vida, então que tipo consumi de vários níveis, onde que a criatividade praticamente desapareceu. Muita coisa na mim, praticamente a mim tinha desaparecido, já assim. Praticamente tinha desaparecido também. Então, e naquela época, como às vezes na época, na, na, na áreas baixas de vida, então muita coisa também. Então, na altura também acaba para ter um contrato rescindido, quando na altura não se trabalhava na arte média, como designer senior. Não saí do governo, veio para a arte média e me passo um tempo com esse. E foi 3 meses. Tipo, naquele tempo um tinha que mandar tudo que ele tinha, você entende? Mas sabia não podia dar mais. Mas só que tinha algo por trás que você enfrentava também, que até cooperava para andar aquele mas. Mas ainda assim, naquela época, sei um bocado de coisas que eles usam. Eles usam tudo. Eles usam tudo que eles usam. Mas, no entanto, era produtivo. Mas, tipo, não agradeço a oportunidade de passar para mim e também aquele tempo que me passa lá foi breve. Mas depois de lá foi uma época que eu fica parado. Então, foi tipo uns 3 meses fora do mercado, se calhar. Então, junho, julho, agosto, em volta só setembro. Não se lembra na altura, eu estava na sala e minha pai ele falou, olha, tem um amigo meu que quer para fazer um slide lá, que quer trabalhar nele. Eu falei, não tem problema, mano, não quer fazer mais nada. Você entende? Então, fazer aqui esse PPT, fazer um design lá, sim, sim, presentation, presentation design de novo. Já saí para a universidade, então não vou Você entende? Perdão. Então, de lá, é tipo que muitas vezes, por coisas bem, na nossa área, na nossa vida, principalmente, você tem que mexer. Tem que mexer no tempo e espaço. Para poder movimentar as outras matérias do vôlei. Para botar você ocupa espaço também. Você entende? Então, aqui me mexe, você tá mistura o vôlei também. Então, de lá, aquele trabalho que faz, pessoa pagando, foi contente. Ok? Era uma coisa, você entende? Então, de lá tem um brother que chama Vadini. O Vadini no Conche, na altura, não estava na nação. Para fazer cartoon, é bem lá e hoje. Hoje eu fazer cartoon, e pá, então, isso é interessante. Então, aí mexeu. Que ele lá naquele tempo de na nação 2015, 14, 15. Em 2017, torna já é chamando, falou, mexeu, tem um projeto no Unitel. Você entende? Que estava na altura era rubrica Geração T+. Que assim que era a rubrica, que era uma rubrica de cartoons. Então comecei a fazer o primeiro cartoon lá de Sal. Então naquela época, não sei, poxa, nunca está ligado a nenhuma instituição, mas não pode trabalhar assim, não pode prestar serviço. E depois, ao mesmo tempo, tinha uma coisa que me incomodava e ponto. Eu estava parado, não tinha, e não tinha, quando falou, não tinha todos os meios, você entende? E me, não falou, assim começa a trabalhar, que as alturas não ganhava bem salário, mas sempre entrava uma parte que não investia. Então comprava um tablet, um Wacom, um invisto, você entende? Não tinha ferramenta. Não tinha os meios, mas nunca tinha criatividade. Então naquele ano entrava naqueles grupos brasileiros, tudo, você entende? De artistas para onde passa a fazer coisa. Então era passo nos meses, assim, improvisado, tábua, um computador que, falei, poxa, de meu tá da ele uns 100 vezes que ele tinha investido. Tablet que ele tá desenhar, ele era uma coisa assim, pequenotinho, humilde. Poxa, me igual uma coisa top, ele nada ainda fez. Você entende? Aquela coisa mexendo. Você fala, poxa, ele na área que tem mais um trabalho. Moço, cepa de trabalho. Vai dar like, eu falo, poxa, tem que fazer alguma coisa. Não tem mansar e na casa de minha mãe, não passa uns tempo com minha mãe naquele tempo. Situação para mim, até viver com minha mãe, tinha vida conjunta, então as coisas revidaram, revira, então volta, o bom filho à casa volta, sei lá. Então, naquele tempo, não nem velho assim, não estava dentro da minha intimidade, da minha espaço. De tata, se preparia, eu falei, poxa, já não começa a fazer isso. É, dali volta com tudo outra vez. A geração tem mais ganha aquele impulso, vai não vai falar, não vai trocar ideia. Você entende? N ben envolve ku Alaudio mas txeu, Alaudio Ramos, um abraço pa el tanbe. Alaudio naquela altura N konxe, Alaudio konxe N 10 minus se calhar. Foi na sal, es estuda ku nha irmã, ku nha irmã e tudo, es konxe kunpanheru, você entende? Então ele ta lembra di mi na palácio, fala, yo, bo, N ta li na Unitel, tanbe nu ta kumesa trabadja. N kumesa ta faze kes rubrika Unitel djuntu ku el. El ta produziba o script, ami N ta, N ta partisipaba tanbe na kes script, pa nu ta dizenvolveba cartoons, ki ta saiba dos ves pa semana na altura. Dipôs N fika un ves pa semana. Sin, N kria un kontratu di konsultoria na, na Unitel, ki N ta prestaba es konsultoria na kel área la. N ta produziba es kontiúdu. Tipu, 2017 finais, bai ti 2020. É un kontratu. N ka ta trabadjaba ku es la diretamenti, ma N ta baba un, dos ves pa semana, ô N ta fazeba el na kaza mê. Nton, tipu, di la tanbe N ba ta faze otus projetus, N ba ta organiza nha portfóliu, ta ntende? La na kel époka la dja N tinha nha primeru portfóliu, pamodi un di kes inpulsu pa N entra na merkadu tanbe foi kumesa ta faze un aprizentason di meu. N fla, bon, N stive na Palásiu, N stive na Artemériu, N stive li e akolá, N tene kel projetu A, B, C tanbe, alguns skritoris ki N trabadja, es kazu li ten Dai Varela, ten Natasha Magalhães ki nu trabadja djuntu, Sete Contos ao Luar e Outras Histórias, Dai, Dai Varela e Tufas, 1, 2 e 3, futuramente, se Deus quiser. Deus queira, ta lembra. El ta fala assim, Alberto, nunca sa fazer, nunca sa fazer. Então, tipo, um organiza nha primeiro portfólio. Hoje não estou ele, não estou ele, mesmo coisa cafona, mas naquela altura foi aquele que tinha. E pessoas lá hoje, mas não trabalhava algumas coisas lá. Naquela altura, pô, não tinha medo de Illustrator, naquele portfólio não tinha branding, não tinha, tinha vector art, não tinha medo de InDesign, naquele portfólio entra design editorial. É tudo coisas que, tipo, pessoas, bem, hoje empresas, hoje falam, opa, Alberto, não me aquele falando lá. Ele que está na Palácio, ele que está fazendo aquele newsletter, quem tinha medo começa. Então, tipo, eles falam, olha, e não tem nenhum relatório A, B, C. Não trabalha, não tinha trabalhado um relatório de Nações Unidas naquela altura na Palácio, junto com a Leida, a Leida Monteiro, um abraço lá para a Leida, foi minha patroa naquela altura, na Palácio, de, na, tem, na altura, governo anterior. Depois, meu trabalho com Patrícia, um abraço Patrícia também, Patrícia Teixeira, e tipo, Boca na Flow. Kel portfólio ki N trabadja nakel altura é abri portas munti otus merkadus, entende? Até internasional. Un sta oja ah meste ilustrason. É un kes ilustrason na kes kuza kes kuza di portfólio ki nu organiza, entende? Nton, tipo, foi un períodu bai di uh, 2017, finais de 2017 a 2019. Só na 2019 ki N ben volta atualiza nha portfólio. Pa N altura, talvez dja kensa ta xintiba ta stagna, entende? Pamodi, tipo, di 2017 kel altura, N era, N era un, I was a free man, ok? I was a free man riding in the streets, entende? N staba vago, N ta binha, N ta, N ta durmiba durante o dia, N ta trabalhaba di noite durante madrugada. Sexta-feira di meu era certo na street. Sexta, sábado, domingo. Então, tipo, N pega excelentes projetos, N faze bons investimentos. Outra vez, kel ki N tinha um das na mi, na tem midjor. E só que na chegar na 2019 já é uma altura que N já ta stagnado, N começa a sair demais, N começa a exagera, ta gasta demais, entende? Então era a altura de dar um outro passo na minha vida. Então, pronto. Um di kes maior kuza ki N decidi, eu fala, olha, N ten ki branda ku ku nha streets ki N gosta, N ten ki branda ku kuza diversão também ki N ta staba txeu, N ta saiba txeu, saiba txeu e ki ta konsumiba txeu energia também. Enquanto ki naquela altura N odja ma meste kel energia pa N volta kria di volta. Então N resolvi da kel pausa, N torna xinta, N fla, primeru kuza faze novu portfólio di 2017 até 2019, kes projetus, novus relatórius, novus brand, novus ilustrasons, novus livrus, klientis, bu ta intende, klientis na stranjeru. Na kel altura N ta lenbra N trabadja ku klientis na Stadus Unidus, Holanda, txoma dja Holanda, Estados Unidos e Holanda. Estados Unidos e Holanda, só fla assim. O B1 entra outros máquinas depois. Então, entra tudo naquele novo portfólio. Tá sabendo? Então, uhum. tipo, tá falar, vida é isso, você entende? Vida é isso. Tem, tem que renova. A mim provavelmente já mas claro, de dois em dois anos, três em três anos. Entende? I kel époka, N ta fla, N ka faze kel portfóliu, N kria nha korpu di mail la, N meti nha link la di portfóliu, N meti informasons, N bai na BCC, karega nhas kontaktus ki N tinha akumuladu até então, manda. Parse-m propostas, graças a Deus, N ta fla-u más di 10 na kel altura. Na kel altura. Ou tipo, si N sta paradu, ka ta parseba. Ma Yeah. komu N mexe, abri porta. E por incrível que pareça, nenhum kes pessoas que manda por e-mail nunca fica. E o que é que ta acontece? Naquela época, N sa ta trabadjaba, ah, N ta trabadjaba, N sa ta, N tinha um momento que N queria pa mi, N ta fazeba nhas desenhos que N ta partilhaba online. N ta fazeba live illustration. Então, lá aparecia um indivíduo na na mensagem, yo, N sa meste kel kuza lá, yo. Na fala. O brother vive nos Estados Unidos. Depois, ele fala, yo, mesmo para não encontra, manda mensagem particular, sim. Eu falei, a mim tá, eu falei, foi um dia na vinha, falei, na Cabo Verde. Eu falei, ah, por acaso saí na Cabo Verde. Saí na Cabo Verde. Epa, Wilson, um abraço aí. Meu brother, nós é de turma. É, é comunicação multimédia. Terceira geração. Multimédia 3G. Exatamente. Primeiro 3G. Um abraço para o Wilson. Então, tipo, não conheci aquele brother, chama, chama, eh, nossa, desculpa. Pérez, desculpa. Um abraço para Pérez, né? Um abraço para José também, um abraço para Paulo, um abraço para tudo aquele pessoal lá de Macedo que no cruza naquela época era finais de 2019. Entende? Uh, finais de 2019 não. Janeiro de 2020. Já só está começar aquele ideia de pandemia também, né? Naquela época. E aí encontra com o Pérez, não fala, é falando coisa que ainda faz, e a mesma essa ilustração, mostra aquele portfólio que tinha feito naquela altura, não pode, mas para além daquela ilustração, não pode mostrar outras coisas que ainda faz. Mostra o brand, mostra a editoração, mostra tudo que ainda faz. E eu, mesmo que era também. Eu falei, eu vou fazer um projeto lá, não pagou. Depois eu falo qualquer coisa, não falo, não falo qualquer coisa. Vou fazer um projeto, um brand que investia, na menos de, de uma semana. Ok. De lá, me apresentar e pagar, e falei, eu não quero para trás. Fazer proposta lá. Falei, epa. Daí no trabalho, 2 anos. 2 anos, então. E tipo, se vida fica assim mesmo. Não tá move dentro do espaço, não tá cria dentro do espaço, não tá troca dentro do espaço e que as coisas se tornam bem de volta. Tudo aquilo que é positivo se torna bem de volta. Negativo também. Já dizia o sábio, né? Quem planta ventos, colhe tempestades. Okay? Então, tipo, não tá nem a árvore, não tá sempre com aquele pensamento, mesti refresh. Esse refresh me se organiza de volta e torna comunica. Me se deixa o mundo sabe. Me se o mundo tá papia. Você entende? E mim sempre foi assim. Se não for, desde o início, junta na comunidade, entra invasivo, me era invasivo, invasivo. Nosso grupo não tem entra na meio, não pode ser, é, alô, é, chato, já pode ser. Mas depois você vai, não tem como. Acho, acho, bro, meu irmão chama, desculpa, esqueci. A mim, sim, Sandro. Isso, exatamente. Então, ele, ele, eu falei, aparece de vez em quando aluno que que trabalho, também está a visita às vezes, entende? Então, aparece, oh, às vezes, é, é, então só, mano. Então, tipo, tenta também manter aquela relação também, você entende? Então, tipo, naquela época, isso não foi. Conheço bastante pessoas, estabelece bom relacionamento com as empresas que trabalham junto com essas, 10 instituições governamentais, não governamentais, nesse caso de tanto apoio de Antuna, tanto apoio e Nações Unidas, tanto apoio outros, outras empresas que trabalham, que pedem projetos, ele, elas por elas, de Natasha Magalhães, e ainda falou Unitel, ainda falou ministérios ao longo, que as pessoas que nos estabelecem boas relações partilha, e tive oportunidade de trabalho e cria junto com esse, e jura com que nós, jura com que o país também comunica visualmente, nem é conceito que cria, você entende, que cria, ainda chama era o ideal, mas conceitos não sempre evolui, e hoje já tem outros conceitos mais ideal, então é isso que sempre. Não é? Yeah. E você faz um bom trabalho naquela. Com tudo aquilo que já vou acho que aquele que não pode trazer uma consistência, comunicação, foco é super importante. Quer dizer, me. Ah, mi sou papiador, desculpa. Sou sempre Ah, tá, tá crescendo, sim. Está à vontade, esse espaço é de boa. Bom, E tá você tá crescendo. fala direto, você só fala coisa que deve ser, você só fala coisa que é que você tá, você tá ensinando, você tá sentindo, mas você tá aprendendo do que você tá falando. Yeah. Tipo, se não foi. E, Sim, desculpa. Ah, por, por, por não, você tá só uh, falar pessoas, mas quem crê pode ser à vontade para fazer perguntas e não tem nenhuma pergunta na caixa de perguntas que tá muito Boa importante. pergunta. Quem tá gostava de ler. Uh, essa pergunta ali também de ah, já apareci, yeah. Argen, Argen Martins, que fala, Alberto, criativos na CV é valorizado? Bom, mo quem pode começar essa coisa é, é tricky, pamodi, ah, infelizmente, é, ah, no nosso país, a prioridade, não está falando do povo, é pôr na mesa. Assim mesmo. E instituições é que atrai dinheiro. Então, daí que não tem o marketing, que é princípio de comunicação de empresa, que está onde tem essa imagem e som, todo um conjunto de mídias, que assim, de expressões, ah, é considerado o filho pobre das empresas. O marketing é considerado o filho pobre da empresa. Então, daí, poucas empresas têm visto na, na marketing, têm visto na criativos, essa, essa priva de investir bem, ou então de investir mesmo, você entende? Tem empresas que preferem pôr um alguém para fazer tudo coisa, você entende? Eu tenho um jornalista na Maita que sufoca para ser designer também. Eu estou sufocando Yeah. ser content creator. Eu estou sufocando para ser community manager. Eu estou sufocando para ser video editor. Eu estou sufocando para ser press release writer. Você entende? Então, na Cabo Verde tem tendência de, de criar paus para toda obra. E paus para toda obra, infelizmente, é que é consistente. Mas, então, na Cabo Verde, então, é o próprio profissional que tem que busca essa valorização. Você entende? Infelizmente, não sei, não tem aquele receio de, ah, não, e se for não para aquele emprego, não naquele trabalho, não fica sem comer. Yeah, de facto, por mim fica sem comer. Assim, né? Mas o que o cara pensa é que é que só ele que está no mercado, é que só ele que é empresa que está na, na Cabo Verde, é que só Cabo Verde que existe no planeta, é que só praia, Yeah. é que só Guzona, você entende? É que só Santiago, você entende? Nem o planeta está sozinho, assim mesmo? Então, tipo, é o próprio profissional que tem que uh, craft better, tem que improve, você entende? Tem, tem que ir eager para evolve, para evolve, você entende? Yeah. Para correr atrás, você entende? Para bem de ser, ser criatividade, você entende? Bem de ser expressão, você entende? Não como sou arrogante, ah, não tá comunica melhor, não. Não crê, não tá que se você comunica assim, a comunicação tá, tá melhor. Uhum. Tipo, tem uma comunicação ali, assim, nunca tá, nunca tá descredibilizou, assim, né? Mas me tá como um, como é que fala, um um pessoa com autoridade na matéria, assim, né? Por nós na escola, não estuda, assim, né? Não paga, não investe na nossa cabeça, para não ser que as autoridades naquelas matéria A, B, C, A, Z, assim, né? Então nós é autoridade naquelas matérias. E não tem um povo, não tem uma mentalidade que é duro na Cabo Verde. Principalmente na empresa, assim, que pessoas é tão duro, é, é tão conservador, entende? Ele é um, um conservador que ele chega a um nível que muitas vezes até prejudica a forma de expressão, você entende? Uhum. Muitas vezes não tem o criativo, Yeah. tem o marketers, essa tem ideias espantosas do outro mundo, essa vez está apresenta esta barrada. Entende? Yeah. Yeah. Só você fala, ah, não, que ela cata dinheiro. Coisa que é só de dinheiro. O tem que criar vínculos com, com os clientes, com o público. Você entende? Às vezes é aquele que está falando que está dinheiro, que é Sim. out there, que é aquele que o público está preparado para ele, para aquele que é mais fresco. Às vezes que é aquele que é mais... E tinha empresas que tá, que tá pensa naquela. Mas às vezes aquele que é mais único, que é mais diferente, tem mais probabilidade de ser mais aceito para o público, para modo é uma coisa diferente. Exatamente, exatamente. Tipo, Yeah. que a primeira entrave para criativo ser valorizado na, no nosso país, se uma tinha ser valorizado, se uma, se uma, na minha opinião, Primeru nu ten ki ta valoriza o, o, o marketing, você entende? Você entende? Tem Yeah. que valor. Pô, se o marketing é que, é que, é que observar com outros olhos, você entende? É que dado espaço para expressa criativos que tá pode criar. O criativo você, você depende de marketers. Você depende de, mar, de marketing, de profissionais de marketing, pensadores, criativos, você entende? Até depende de que os designers, você depende desse. Pessoas que está a criar conceitos, você entende? Nós designers, ilustradores, tudo mais, então depende muitas vezes de que nem pé, falando num, num modo laboral, que sempre tive essa pergunta, que a essa pergunta é que ela, primeiro o marketing tem que dar o espaço e, e é tipo, criativo enquanto isso, designers já agora, portanto, enquanto isso, eles têm que criar esse espaço também. Vende peixe, não sei para fora, não melhora nosso, nosso crafting, não melhora nossos serviços, não melhora nosso pricing. E, por exemplo, se Yeah. mim está dá preços baixos, tendência de mercado e desvaloriza. E na Cabo Verde, infelizmente, foi aquela hora. Não tem ainda tinha pessoal que tem medo de cobra, de pricing, você entende? Tem medo de preço. Ah, se dá preço, está perto. Está perto, cliente está tá roda, está de outro mais barato. Tá Você aquele... perde mau cliente. Tipo, Aquilo. É uma coisa que empreendemos sempre atrás. Tem que aprender a despedir cliente também, você entende? Tem que aprender a despedir cliente. Mas tem cliente que está consumindo do sanidade mental, do tempo criativo, Yeah. mas aquilo que usa. Tá assim? Então, é aquele que está falando isso, para ser ousado, você entende? Nunca a fica sem, você entende? O mundo te evolui sempre. Não tem, não tem, não tem um planeta, um planeta com 7 bilhões de alguém. Impossível ser só ele cliente. Yeah. Aquele cliente que tem dinheiro perde. Ele perde também um outro. Não foi claro, de caras. Tive, tem clientes que, que não dá corte, não foi claro? Não dá corte. Não só conseguia trabalhar com isso. Vamos acima, a área só valorização do criativo também está também quando que essa pergunta. A única coisa que não está hoje é muitas vezes o criativo está cala. Você entende? Uhum. Você numa reunião, por exemplo, né? Pessoas são um conjunto de pessoas. Claro que esse que é cliente, né? Claro que esse que se apagou. Mas, se não falar, a boa autoridade é matéria. E você está apresentando um conceito. Muitas vezes você está apresentando com confiança, você entende? E quando naquele momento você descredibiliza aquele conceito que você cria, claro que nunca vai estar nunca vai estar certo, nunca tem o conceito certo. Mas muitas vezes você está apresentando um conceito funcional, que é a primeira ideia. Então, muitas vezes, na meio daquilo, tem pessoas que, que estão lá, eles é leigo, assim, essa forma é ignorante, mas é leigo na matéria. Assim, eles que chamam para buba Judas. Entende? Que é esse que sabem melhor. Entende? Bom, vai para o Judas comunica melhor. Como se contratou para aquela. Como escreve comunica melhor. Então, se você chamou, você pagou também, você confia no bom serviço como profissional. Assim, Uhum. Você entende? Então, tipo, a mim naquele aspecto ali, é o profissional mesmo que tem que se impor. Assim, já, já estive na reuniões que, tipo, tive um projeto praticamente botaram para baixo, você entende? Então, a mim naquela, hoje, um bailão hoje. Minha drive foi projeto, já... Você entende? Já foi. Não tem que rever isso e aquilo mais, como tipo, aquele, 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 uh, por exemplo, aquela expressão lá que você está falando que funciona, ela funciona. Não está, não apresenta termos técnicos, não apresenta fundamentos uh, com, com referências, você entende? Não também pega frases de outros designers conhecidos no mundo, não pega referências, tipo, só para pôr justifica uh, o que falou, minha conceito, para defender minha conceito, para defender minha criação, para pôr bem minha cliente, aquele, aquele conceito falou, gente, né? Minha para comunicar melhor, vou te mandar para você entende? A minha crescer mais um yes sir, você entende? Tipo, ela fala, ah, não, não, vou tirar aquilo, altera. Tipo, really? Yeah. É que assim, tem coisa que tem que ter um fundamento. E quer saber se está bem na vossa fonte. Aquele que usa aquela letra ali, assim, se calhar de outra cor, para ficar melhor. Sabe? Bota para, bota avalia como profissional. Bota ver por cima, não sempre dá certo. Mas onde tem por cima, tem razão, tem que defender. E assim o profissional está valorizado. Não foi? A minha gente, de aquela maneira lá, já trabalha na projetos uh, na Cabo Verde, não foi? projetos de cooperação. Graças a Deus, não consegui criar minha, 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 minha perfil, minha imagem profissional, que pessoas só confiam em mim. Você entende? Você acredita em mim. Você fala, então chama Alberto. Você entende? Já tive Yeah. projeto que, que tipo, ninguém sabe, estou lá, chama Alberto, você chama. Fala, não, não tem urgência, já não tem aquele que lá, mas cada. Você entende? Me sinto honrado, acabou de sentir melhor que os outros que cara, assim, mano, sinto honrado, fez, bem, lembra, chamar para resolver, ok, que assim, não sinto com. Es ten estima pa mi, ka sima. Nton la N ta bai, N ta da nha best, N ta fla, klaru, pamodi mi N kre djuda pesoas kumunika midjor. Mi N kre, sima mi N ta kre kumunika, nton N ta kridita ki atraves di nha know-how tanbe N pode djuda otus kumunika midjor tanbe, vizualmenti, artistikamenti, bu ntende? É isu, é isu, vida é isu. É nos kriativu ki ten ki faze nos, prinsipalmenti. Nos merkadu nu ten ki ntende ki el é asin, ma nos ki ten ki faze nos diferensa. Kela bu ta odja inpurtánsia di bu ser sériu pa ku bu arti i di bu ka faze un trabadju prigisozu. Di faze bu trabadju di kaza óra ki bu ta prizenta bu prujétu. Bu sabe difende kel ki bu ta faze. Espetakular mesmu. Ah, antis di más, diskulpa-m, un kuza ki ki ta djuda odja, pur izénplu, dja sima ki si Ruben faze kel pergunta tanbê, pamodi el ten se se lugar di undi ki el ben, ka simé? Pamodi ali pesoas provavelmenti sta bai nun kriativu, es sta pidi nun projetu, kriativu ta da un presu A, gentis ta fla ma sta karu. Nton, si kalhar kel-li é un di kes lugar ki ben kel pergunta. Má tipu, un kuza ki N ta garanti pa kualker kriativu, kualker prufisional di enti, kualker ária, prende negosia. Prende negosia. Kel-la ta djuda-u kria bu kontratu, bus formas, bus tabela di presu, bu ntende mo ku ta price por ora, por projetu, por etapa, bu ntende? Kria kuzas ki pesoas ta odja ta fla, kel-li é profesional. Kel-li N ka ten fla-l ma el sta kobra poku. Ka simé? I un kuza tanbê ki N ta atxa ma é txeu útil é entri nos kriativus tanbê é bon nu partilha presus. Isu. Kuantu más nu fika ta sabe kal ki é presus, midjór nu ta konsigi tanbê ser más justu. Ka simé? Isu. Tá, tá. Não, pa ka é ka tipo uh, desvaloriza nos trabadju, mas sabe kuzê ki tudu algen sa ta faze Uhum. pa pode ter un midjor. Pamodi tipo, ami ten txeu kuzas ki e N ta kustuma pididu pa N faze, pamodi pesoas kre pa mi N faze, ma é un kuza ki N ka sabe kantu ki ta kobradu. Nton é bon nos nu ser abertu tanbe na kela. Tive un pergunta li ki fazedu na kumentáriu ki N atxa mutu interesanti. Minis, nhos tenta faze perguntas na kaxa di pergunta pa fasilita, ki ta ben di, es pergunta li ta ben di Ruben LB, ki é kal ki é bu sujestão di ferramentas ki un prinsipianti pode pega na el na ilustrason i tanbe design? Hum. Bom, kel pergunta li, ma ki ta fla, é, é que é um coisa generalizado, entende? Dependendo de, de criativos, depende de pessoa para pessoa. Mas, tipo, para mim, começa sempre com lápis e papel, é base. Yeah. Ok? Sima N fla, mi N kumesa dezenha ku lápis papel, nton lápis papel é bazi. Dipôs aplikason, aplikason kel-la ta dipende di pesoa, ta dipende di posibilidadi, ta dipende di dispozitivu, bu ntende? Ten, oji en dia bu ten ferramentas di di manipulason di bitmap di tudu spési, grátis, pagos, ten pirata, diskulpa-m, ten un marka ta xeti. Nton, tipu, pa Pa ilustrason, pur izénplu, oji en dia nu ten nu ten Affinity Designer pa pesoas ki krê ten un aplikativu pagu ki é asesível. Acho ki ten Studio Paint, ten Photoshop ta paga subskrison mensal. É más puxadu, é más puxadu. Adobe é más puxadu, má tipo, si bo bu ta bu ten bu fluxu di projetus konstanti, é un kuza ki bu ta pode paga. Bu ntende? Yeah. Des ki, sima N fla, kel-li sta linkadu, kel resposta sin, sta linkadu txeu ku kel pergunta di Ruben, ah, Ruben anterior, Arjen Ruben, ka simé? Kuandu ku profissional sta sta valoriza ses profison, sta valoriza ses ses prestason na merkadu, es ta konsigi uh, paga softwares midjor e programas midjor, ferramentas midjor, câmaras Yeah. midjor. Entende? E é bom inclui kel-la na orçamento. Exatamente, exatamente. É por isso que eu falo, prende negocia, está lá dentro. Yeah. Precificação, cobrança, uh, finanças. Não foi, tirar tudo não se lida ku prende es kuzas di finansas li mo ki ta funciona midjor, você entende? Tudo ta fala, ah, aquele parte li é modi, aquele patrão ali é modi, ah, bem Maria. Nossa, tem que ver naquele empresa, assim, aquele alguém, aquele amigo que tá que tá entende que é para explicar mo que tá funciona, mo que tá deduz, mo que tá aquele, mo que você entende? Então, tipo, na cobra preço, muitas vezes as pessoas podem achar que é caro, mas que ela está incluída tudo aquele investimento que você faz, horas de trabalho, energia, uh, como é que tá falando, subscrições mensais que você paga, você entende? Lá você põe o uh, preço criativo, você entende? Custo da arte em si, do conceito. Você mete muita coisa lá. Se tem funcionário, Luz, água, luz, água, renda, alimentação, tudo lá tem entra. Ah, porcentagem. Yeah. Tem um modelo lá. Você tem modelo, claro. Nossa, tem modelo para quase tudo coisa. Então, tipo, a mim, para principiantes, tanto no design como na, na ilustração, dica, lápis e papel. De lá, procura livros, canais de YouTube, xinta, replica aquilo que estou a hoje. Se tem problema yeah. com desenha, põe lápis, monta esse episódio, risca à vontade. Desenha, ah, vou desenhar um mês sem par. Todo dia tem uma hora vou desenhar. Yeah. Entende? Yeah. Desenha que para hora é só alguém especial que sabe desenhar. Não, tem alguém que tem predisposição, mas nesse caso não tem predisposição. Mas tem quem, quem que exercita e vira bom a desenhar. Você entende? É como coisa especial para mim, você entende? Se bobo creio, tem vontade, pega. Você entende? Para, para design também é a mesma coisa. Educa a cabeça, educa a pessoa. Consome coisas, livros, e desenhos, filmes. Você entende? Música, entende? Formas, fotografia, conceitos de, de design, conceitos de imagem. Você entende? Conceitos abstratos de natureza, filosofia, coisas, tudo que ela tem envolve na criação. Então, quando a bolsa no, no processo criativo, ainda falou, minha, minha cabeça está sendo mil. Ainda pensa na som, cheiro, forma, textura, uh, cor, uh, ah, ver traços, espessura, é um monte de coisas, você entende? Então tem, tem que organizar a pessoa, que é um conjunto de coisas. Yeah, exato. Tutu Souza fla un kuza mutu interesanti li ki ta konkorda txeu. El fla, Txeu bês klienti ta pensa ma trabadju ta sta na stanti sima na loja. É prisizu invistimentu, talentu, ser kriativu i tudu isu ten ki sta nun orsamentu. Mutu Exatamente. bem Sima ki nu fala li. Exatamente. I pamodi klienti, ne, el na se pessoas ki ta ta txoma kriativus, es ta pensa, é sima ki tu fala, ô bu sta ta bu sta ta imprimi posters, yeah. bu sta ta imprimi content, bu sta ta imprimi desenhos, entende? Ou bu sta ta imprimi, ma é uma ignorância, é normal. Assim, né? Tem pessoas de, de várias áreas, de vários pensamentos, então é bom que tem que educar pessoas. Yeah. É bom como autoridade na matéria, você fala, olha, aquele está funcionando assim, assado, você entende? É que é bem assim, até leva um tempo, até exige um, um investimento, você entende? Tempo, horas, esforço e pensamentos, ideias, você entende? Você, você tem crise de ter um colapso mental. Imagina, às vezes você num, você num riba de um conceito como, tipo, vou, quando vou é criativo, vou, vou uma pessoa que trabalha com arte, do tipo, né, arte visual, cliente sabem com um conceito abstrato. Yeah. Às vezes nem esse cara sabe o que é que esse crê. Exato. Olha, já tive cliente, já tive cliente que não está produzindo, que não está produzindo um, um marca, né? Não está produzindo uma marca, já dando um X exemplo, mais de 10 exemplares. Um falou, bom, é a casa está a casa tá curtinho. Então, falei, bom, olha, foi assim, bem, vou desenhar aquele ideia que eu tinha na cabeça, também está vetorizando. E bem, desenha esse desenho, eu mando. Eu mando um vetorizado, manda. Eu também que eu gosto. Você entende? Então, tipo, nem ele também quer, quer saber, é assim mesmo. Então, é bom, por exemplo, que, por isso que ele chamou, a bom como profissional, o badio dele desvenda sem pensamento. Yeah. Venda sem intenção. Por isso que yeah. sempre não tem, não tem, não tem forma de que me vira tem da inquiry minhas clientes em inglês que não tá não tá mandas tu muito pergunta. Muito bom. Com muito pergunta. Então naquela pergunta está lá tudo com sobre logo. Cor que crê, forma que crê, Ki logo ke ten el di referênsia, ke gosta, ke ta gostá di se marka se familiar a el, ki tipu di testu, ki tipu di nomi, ki tipu di fonti ke gosta, ki markas ke gosta, pa e pui izénplu kes markas ke gosta, pa e pui izénplu kes kor ke gosta, pa e pui tudu na kel kuza pa N odja. Ma ten klientis inda manda kel-la, N ta odja ma es ka ta ten pasiénsia. Ma prontu, é un izersísiu, bu ta iduka. Asi mê, bo profissional tanbê, bo bu krê tanbê ten, o ki N ta fla, projetus feitus i bu tanbê ten bu responsabilidadis. Ka si mê, un klienti é ka pamodi el ka sabe splika-u ki bu ten ki larga-l tanbê. Nton, bu ten ki faze kel trabadju. Ma é isu. Ma é isu. E o prosesu kriativu é un konjuntu di koizas. Ele é un, ele ta parti di un prinsipiu di entendimentu primeru, ta sime, di kuzê ki klienti kre. Bo bu ten ki para pa obi. E N ta fla, klaru, mi é un pesoa ki ten, muitas ves N ka ta intendi kuzê ki ta fla primeru. Bu ten ki fla un, dos, tres, ou ate ki txiga pontu ki bu ten ki dizenha tanbe. Ok? Bo sinon N ka ta intendi. E kuantu más abstratu ki ideia, konseju di klienti for, asves é más trabadju pa mi ben disvenda kel ideia, disvenda kel, kel vizual ki kre. Pamodi tudu, na verdadi, é sima kualker otu trabadju, é sima kualker otu projetu, xa N koriji, é un prublema. N kre ben na mi é ku un prublema. Seja di ilustrason, seja di design, seja di kualker orden di dentu ki sta dentu di nha área i ki N ta intende. E kel prublema dja é ku mi, mi ki ten ki panha po pikareta ba noi. Espetáculo, yeah, sim, espetáculo. Muito bom. Lisin também, Wilson, Wilson, fla un kuza un grandi kuza, fla grandi dika, ta meste eduka klienti sim, e é verdade. Klienti é di nós e é nós ki ten ki sabe lida ku es. E kes dikas li ki bu sa ta da, Espetacular. N ta spera pa tudu algen dipôs, óra ki ba oia vídiu, panha un kadernu, faze apontamentu. Pamo ami N sa ta faze apontamentu mental manenti, À mas vontade. se torna obi pa faze más N ka sa apontamentu. kobra E konsultoria. ok, obrigada. Dikas di oru li, dikas di oru. E dja nu dja nu sa ta txiga nos pontu di uma ora e meia, nu sa ta tenta ta pru tenta manti kuza num oráriu edukadu si i tanbe ka tomau txeu di bu tempu. Ok, Desde ok. já nu ta agradese muntu txeu. N kria perguntaba kal ki é konsedju ou sujuston ki bu ten pa da pa minis ki sa ta pensa na entra pa área kriativu li na Cabo Verde? Bom, konsedju ki N ta da mi, bazikamenti alguns kuza ki N fla li na mi li. Bu ten ki ten vontadi, bu ten ki ser kuriozu, bu ten ki kore tras, bu ten ki prokura envolve, stabelese sinerjia. sinerjias. Si é ar ki realmenti bu gosta i bu kre, bu ten ki prende stabelese sinerjias. Ka ten medu di partilha. Asin, bon, nos infilismenti nu ten un, nu ten un, na nos sosiedadi nu ten un mentalidadi di ilha, tal kual nos país é. Yeah. Personalidadis insulares. Yeah. Você entende? Então, nu ka ten medu, muito txeu algen ten medu di partilha. Ta atxa ma se partilha ta perdi. El ta perdi klienti, ou el ta perdi oportunidadi, ou el ta pasa kel informason super valiozu ki só el ten asesu, ki foi reveladu pa un divindadi. Você entende? Então, tipo, pa es ka ten medu di, di kes kuzas la. Bu kre entra na merkadu, tenta estabelese relason ku profissionais ki dja sta na área. Perguntas, Yeah. pode, es pode, es pode ka dau trabadju, es, es, ou es ka, mu, maioria ka sa dau trabadju, pode, mas claro, porque cada um sa ta strike na se, na se, na se game, você entende? Sa ta hustle. Então a bobo tem que entra na game também para hustle junto com esse também. Yeah. Entende? Tenta aprende com kes que sabe, você entende? Ka ser arrogante, aprende kes principal, kes Yeah. principal coisas é pa tipo, bu ta aprende tudo dia, mi ta aprende ti gosi, ti inda. Tem, tem fim da, da sta ta aprende. Então, sta sempre aberto. E pa ka ten medo também de, de kes desafios. E também procura sempre agrega na, na boa área. Mi assim, gosta de nas ta fala, último, kes últimas coisas que me agrega na minha área praticamente foi um, um criar um, um curiosidade para UI UX. Então bata pesquisa, bata. Djobe, ba ta intende, odja pessoa ki ta faze, sigi pessoas ki ta faze na rede social, bai Twitter, undi ker ki for, pa odja pessoa ki ta trabadja, dja un un é pessoas ta faze o conceitos di di interação di user interface na móvel, ta usa ta usa e, eh, Figma na móvel, ta faze interface na móvel. Nice. Ele nem computador ele ka tem, ta fazer na Chrome, na móvel. Você entende? Toda uma pessoa está cria. Então, boa, também tem que experimentar. Poxa, se ele que ele menos está fazendo, também não consigo. Você entende? Yeah. Basicamente é isso. Strive. Faz Yeah. acontecer. Cai levanta. Cai desiste. Já agora, mando um abraço aí para a minha brother, Marcos. Marcos Freitas. Walter. Manter onde quer que estiver. Quer dizer, pessoas que não fala, tchau com esse. E a nível criativo, tá fogo. Tá falando também, ok? Uma pessoa que não tá xinta bastante, que xinta, xintado, tá? Tem tá falando mais de 5 vezes pano, e era Walter com o Marcos. Um gosto para o Marcos, que está, tá nesse experiente. Uma pessoa que não tá xinta, inclusive que não tá, que tá durante o com o conceito também, não tá debate, não tá conversando na questão de nível de tratamento com o cliente, tá assim, e ele tá partilhando sempre coisas valiosas a nível de negociação. Assim, é uma coisa que já se tá correndo atrás, mas ele tinha já preparado. Ainda mais foi hoje, já tem aquele, já anda te ligo, pode pegar de ligo anda mais longe também, você tem, tem Walter também, e tem Tamanda também. Já é para minha padrinho, ele. Eu já tinha um morando Quem é? mano, um abraço. Minha padrinho, ele, ele. Ah, Ele ok. mesmo. E, não tem mano também. Essa ali mesmo, essa no outro lado da sala. Um beijo para minha mulher também. Assim. Ok? Também um grande, como é que ela fala? Um de que é pilar na minha vida também, de suporte, ok? Pessoa também que sempre que está com um enfado, uma coisa assim, tá, procura conversa com ele também. Um panha as irmãs também, Vani, Lu, meus irmãos Li, Pedro, onde quer que está nessa experiência também. As pessoas tudo quanto contribuem na vida e todas as pessoas à volta. Tudo quer dizer, já agora também não deixa sair, bom, não está na, não está em alguns projetos, não está na, mais ou menos, não está na BD Palop, não já está no processo criativo de banda desenhar de que está nele, comigo, comigo minha partner, que nesse caso, minha mulher, que está escreve, está escreve excelente. Nice! Cool. Então, vou tentar falar mais. E, tipo, é isso. Um abraço para todo alguém que esteve tá hoje, tá hoje. E só. E não, eu nunca acabo, não sou na reta final, mas ainda não entendo com as perguntas, é só para não mentalizar, mas quase acaba, mas ainda nunca acabo. Então, eu gostava de perguntar sobre aquele projeto Unlearn que você participa dele. Vou pode falar numa cozinha sobre ele? Ah, ok, bem. Unlearn, assim, na altura não trabalhava ainda com, com, não trabalhava com, com Macedo, se não se Sim. E, ah, lá. Abraço para as minhas, assim. A cada um desses. Em particular, mas não tá bem. Então, Mariana Lee Inês. Mariana Lee Inês e Nilo. Nilo Levi. E rapaz novo. Então, voltando para a Learn. A Learn foi assim que, que surge. Na altura, também se não foi, não estava a procura outros eventos, né? Mas até procurava outros projetos, enverdava noutros, outras criações, tá sabendo? Então, você no Twitter, na rede social da Cata, da Cata e Project Offering, você entende? Você catava e-mails e pessoas falando mestre ilustrador, mestre designer. Então, um criou outro fórum também, meti minha portfólio de 2019 lá, nessa serviu, manda então, muito e-mail na BCC again. Nesse caso, agora tudo em inglês. A pessoa línguas domina línguas, inglês principalmente, ok? Então, naquela, um daqueles e-mails que ali que foi na genzinha lá. Eu só, olha, não olha do trabalho, não recebo e-mail de bolir, não gosto, não tô gostando de participar no nosso contest. Então, contest que é projeto chama Learn, né? E conceito é provoke thoughts by através de imagens conceptuais, você entende? Nton, dali nu kumesa interage, es fla, bon, é kel-li nos guide di, di nos projetu, bu ta odja la, si bu kre partisipa. E ka era pagu logu, logu, ka sabe? Era un contest, afinal. Nton, N pensa, será ki é spec work pa mi? Ka gosta mutu spec work. Ma como é un kuza novidadi, na altura N staba abertu, xa N sprimenta. E ladu la, normalmenti kes kuza ladu la ta abri pa otus portas, percebe? Yeah. Nton, dakela N kumesa trabadja. Nu kumesa ta trabadja i na kel contest es mandan kel guide N sigi, N pega kes konseitu ki ki N ta txama N ta konsigiba dizenvolveba vizualmenti. N faze más di 24 poster. Es fla, nau, bu ka ten ki fazeba tudu, éra pa fazeba kel ki bu podia. N faze más, más di 24. Tipo, é ka pamodi N sta ku txeu ténpu, má tipo, N pega es kuza N ba ta, N ba ta faze. Ba ta diskuti ku nha mudjer, ba ta fala ideias, ba ta kuza, fala, oi, kel kuza li, djuda-m ku ideia di si, N ka konsigi odja-l. N piskiza, djobe son, djobe konseitu, djobe abstratu, djobe tudu. Nton, N sai ku más di 24 kusa, N pensa guardadu ti data di oji. Es ten, es skodje di kes 4, es skodje 5, si N ka sta 7. N sema di meu tinha uns 10 ki éra preferidu di ses, bu se, di kes 24 kusa. na meiu di otus designers, uns 10 éra di meu preferidu. Só ki ten uns konseitu Nice! abertu, nos aqui nu ka gostaba del, ma nu ta gostaba di fika ku el, ma ten kel otu designer ki faze un konseitu paresidu, ma se pa di otus pessoas Ntende? Mi, mi ntende, ntende, fla, ka ten problema, tranquilo. Ma é tipo, es skodje uns 6 ou 7, se N ka sta erro, entra 5, acho 5 bai. 5, ya, 5 bai pa dentro. 5 bai dentro direto pa Poster Pack. Es sta na Poster Pack 3. Si nhos bai na ses site onlearn.com, na ses uh, ses merchandising que sta bende, t-shirt tudo mais, posters e conceptuais pa, pa formação pa escolas e também pa, pa workshops também na empresas. Começa a fazer workshop com aqueles posters que na, na konferensia tu mas pa provoka pesoas. Tipo, kuzê ku ta atxa di kel poster li? Kuzê ki ta fla-u? Kuzê ku xinti? Kuzê ki transmitidu? Yeah. Você entende? Então, es usa na skola pa alunus first grade, second grade, universitários, bai na empresa também. Então, tipo, mi kel projeto mi curto, puxa, uma coisa cool, tem. Você entende? Então, no, no feature, mas foi ainda foi três meses de projeto excelente. Foi de kes clientes mais fino que tive te data hoje. Então foi um de kes mais fino. Ok? As ganhas cá ver, nossa não se fiz, ok? Ok, mas tem alguns projetos no mês que mês é fino. Manda falou, um de kes processos de trabalho mais fino que eu tive. Um de kes, ok? Nha tive vários clientes fino e es é um des. Então, dali no fitxa projeto no passa. Passando quase dois anos, es torna te lembra de mim. Então, sempre que me fazer um projeto também, então, cima que eu falo, então, como então quero comunica coisa que ainda faz, sempre. Então, tá fazendo um projeto, então fazer um trabalho, então fala sobre minha experiência com aquele trabalho, então pôr em inglês, que é língua universal, não digo que é língua universal, então pôr na tudo minhas redes. Outro, então na corpo de e-mail também, tá? Porque ele, que ele um preview daquela imagem. Então, manda minhas, minhas, tudo minhas clientes. Bravo. Esta hoje, você fala, oh, Alberto, nice achievement, cool, wonderful. Outros te agradecem, tudo. Então, aquela te mantém sempre, também, de uma certa forma, conectado com os clientes, você entende? Minha forma de tem que garantir fidelização e uma aproximação. A gente vai, é, estaria já. Qualquer coisa. Tá então, se chama exame. Torna chamar exame. Para pôr para for. Pôr para 4. Então, esqueci. Mas pôr para 4. Se torna, é mesmo conceito, só que eles voltam uh, uh, price per uh, poster era o dobro. Tipo, naquele anterior você pagava, você pagava por poster uh, 600 dólares canadianos. Yeah. Uhum. Naquele outro ali, você pagava 800 dólares canadianos por poster. Então, tipo, então naquele, naquele segunda volta ali, esse para convida pessoas que quiser. Pessoas que quem, quem quiser. Mete que as pessoas que enfrentam deixam sempre coisa. Mete Walter, mete Marcos. Não para que os outros que eram bom. Não é pessoas que estão sempre à volta de mim, sempre partilhando coisas. Esta agrega na minha vida. bastante dadu pa más tempu sta ku es. Não, kes otus também ta agrega, mas es ta agregaba na níveis, N ta fla-u, más txeu. Então nu entra mi, Gualter, 3 cabo-verdiano dja ta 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 concorre na Pulsar Pack 5, na 4, desculpa. Então nes volta tinha entraba ku 18, N kria faze 18 posters, nunca sabia. Yeah, yeah, 16 poster. N kria faze 16 poster. Então, de kes 16 poster ki N faze, di meu bai bai 5 es skodje 5 pa es fika ku el, 3 ta baba poster pa Não, 4. Un es fika ku el. Es gosta tantu des, fla, E ka ta entra na pulsa, ma nu ta fika ku el. Nu gosta del tantu ki nu kre paga pa el tanbe. Nhas amigus tanbe konsigi di ses tanbe, kanu di ses, ok. É kes kes komunikan, ka sabe? Ta kridita ma kada un des achieve di ses. Nton, tipo, foi experiência, foi experiência bastante valiosa ku es. Segunda volta tanbe nu trabadja na kel mesmu energia. Tipo, es ka muda. Mo kes gentis li, es é konsistenti. Trabalho fino e normalmente o que é assim, eu estou com certos clientes que tá puta evolui também, você entende? Um cliente também pode evoluir, ele também com demanda que tá puta às vezes salta um pouco mais do que onde que você está. Então, com esse foi empreende melhor a um skill de negociação, de estabelecer comunicação com o cliente também, de tenta compreender, você entende? E hoje de seus lados também aquela preocupação de ter qualidade, você entende? E, e sempre essa valoriza tudo o esforço. Tá né? Essa valoriza tudo, essa, tudo, essa aproveita. Às vezes tem uma coisa que eu bate, mas você canhar, mas aquilo nunca também não é Ok? Não é isso, não é isso. É, fora trabalho, em termos de trabalho exterior, trabalha com, com stand-up uh, comedy actor, actress, nesse caso ali. Eu, eu esqueci o nome de menina. Depois não tá mal. Yeah. Trabalho um livro de conto infantil. How When I Grow Up. Então, um trabalho também com chama já. Uh, tem um gajo que é cabo-verdiano, que vive na, que vive na, na comunidade de cabo-verdiano nos Estados Unidos. Um trabalho com ele num conto, num livro de selo, que era história sobre Cabo Verde, com ilustração também. Bem, tem, tem N coisas. Tem esse trabalho editorial que ainda faz de lado também, que é teu. Então, falou, tipo, o meu mercado cabo-verdiano, graças a Deus, é positivo. Ah, já agora, um abraço sempre para a minha brother Luís Burgo, onde que está. Okay? Nós não estamos pego companheiro desde 2018, sim, finais de 2018, nós trabalha na Unitel, depois um trabalho me com ele junto na na naquele na na Macia Service, depois um trabalho junto com ele também nessa empresa, até o momento também um trabalho com ele na da prestar consultoria e serviço para ser para Bro Consult nas votos de sucesso também. Ah, um voto de sucesso também para a empresa de marcos também. Uh, Cook Studio. Abraço lá para Marcos também. Marcos Freitas. Na minha visão, um de que é maior na Cabo Verde em termos de stop de motion graphics. Ele com o Walter também. Abraço para o Walter. Abraço para as brothers. Yeah. Sai, Ignil, Anderson, Nick, depois Jaime, Wilson, Café, Tozé, onde que estiver. Ok? Um abraço, Merli, a Belva, tudo que os outros meninos que está dizendo aqui em Concha. Ok? Abraço para Souza, abraço para, para tudo esse, Tony Caia, tudo que esse que está fazer parte da minha trajetória, que nos cruza, que nos troca ideia. Abraço também para a Brandinho. Olha, tudo nosso. Cheers. Que ele, que ele te, te mostra qual que é a importância da comunidade. Claro, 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 exatamente. Não, para Joel Almeida, minha brother também. É, no, no, no front, junto no muito projeto. É Mico que trabalha, Mico Joel que trabalha na uh, imagem de X legislatura, sexta legislatura, de, de quando o governo muda. Nós que cria aquele emblemático marca do governo Cabo Verde da altura. Da época, Mico Joel está no gabinete, no presidente da proposta, junto. Exatamente, um abraço lá. Mas tchau, olhamos. Credo, quem, quem que esquece? Bem, a memória acabou, né? Bom, abraço a também. Pessoal, muito agradeço, muito agradeço a oportunidade. Uh, muito agradeço também para tempo de partilha, que isso sirvi di motivason pa algen, ok? Undi ki es stiver ta odja, kes ki odja ki pasa pa li, ô kes ki ta ben asisti posteriormenti na vídeo na YouTube. Uh, votu susesu tanbê pa nhos inisiativa, tal, tal, ok? Uh, N ta apresia bastanti. E N sta li na hustle, ok? Oji propi na parse N ten ki ben tra más uns, más uns vinheta di kabesa. Ben kria logo a seguir, se Deus quiser. Parse N ta da un pauzinha má, parse más logo N ten ki, N ten ki ben tra. Pa amanhã tanbê Muito bom. N ten mutu más pa tra tanbê. N sta na dos banda desenhada gosi li, ka só kel di BD Palop, ka, ok? E vários outros projetos ki sta, outros prospects ki sta na linha. Pessoal sta tudo ansioso pa nu bota kuzas na merkadu, ok? Deus queira, nu ta ten un futuru prósperu na Cabo Verde, ki tudu área ta prospera e ki nos artistas principalmente nu odja nos mesmu ku otus olhos, ki através di kila tanbe nu ta mostra as pessoas, pa es pode odjanu ku otus olhos tanbe. É isso. Yeah. Tamo junto. Exato. E nu ten un pergunta ki sempri nu ta faze pa tudu artistas ki pasa pa li. Bu kre faze kel pergunta li pa Alberto? Sim. Eh, Alberto, eh, qual que é bo artist way? Nha arte way? Yeah. Bom, nha arte way é começa a fazer. É o quê? É começa a fazer, pega para fazer. Yeah. Nha arte way pega para fazer. Ta fala tem milhares de ideias, mas que é que me pega não tem que fazer. Assim que essa foi a única coisas que que estabelecia no mercado. Foi a única coisa, a pessoa está está minha, assim, fala, aquela confiança, mas buta buta deliver, buta entrega. Então aquilo é que Uhum. começa a fazer. É isso. Muito bom, muito bom. E com es li nu ta da por encerrada esta sessão muito agradável que nu tive. Obrigado pa tudo a pessoa que esteve ali de começo pa fim. Pa quem é que chega mais tarde, nos live ta fica na Instagram e na nos playlist na YouTube. E é assim. Muito obrigada, boa noite, bom fim de semana. E próxima semana tem mais. E txeu di kes artistas ki Alberto menciona dja nu faze live kos e alguns des nu sa ta dja nu tene markadu pa faze live. Então nhos pode odja na kes lotu di baxu Exatamente. e nhos fika sintonizadu já já nu ta ten live kes lotu. Ah, olha, antes Muito esqueci. obrigada. Olha, pera, chama um abraço para as gente de maio. Um abraço para as gente de maio, né? É nosso, as gente de Sal também. Santo Antônio Bravo. Exato. Um abraço. Não pode As gente de esquecer. Boa Vista, as gente de Sal, as gente de Santo Antônio, as gente que está lá mundo afora. Nós sabemos quem é. Um abraço para nós tudo. É nosso Cabo Verde. Olha. Exatamente. Tchau.